Mathilde Gilson, 91 Nord, Verviers. Vous m'accusez d'être coupable sans science, parce que, mesdames, je ne sais pas chanter. À votre tour, vous en perdrez patience, et cependant, je veux bien essayer. Mon tout, c'est un petit objet qui s'allonge et s'étire, tire, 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 lola. Vous le savez, mais vous n'osez le dire. Vous connaissez ce petit objet-là. Vous connaissez ce petit objet-là. Ce petit objet d'utilité première se rétrécit dès qu'il ne fait plus rien. Il sert aussi à la jeune première. À vous, mesdames, il va aussi très bien. Dès qu'on le touche avec grâce, il s'allonge et se tire, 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 lola. Vous le savez, mais vous n'osez le dire. Vous connaissez ce petit objet-là. Vous connaissez ce petit objet-là. Encore un mot pour éclaircir la chose. Ce petit objet, c'est le maintien des amours. On ne le voit qu'au milieu du mystère, mais vous, mesdames, le voyez chaque jour. Dès qu'on le touche avec grâce, il s'allonge et s'étire, tire, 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 lola. Vous le savez, mais vous n'osez le dire. Vous connaissez ce petit objet-là. Vous connaissez ce petit objet-là. Pourquoi rougir et me jeter la pierre? Je vais d'un mot vous tirer d'embarras. Ce petit objet, est-ce que vous savez ce que c'est? Oui? Ce petit objet, c'est votre jarretière. Chaque matin, ne la tirez-vous pas. Voilà l'objet qui s'allonge et s'étire, tire, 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 lola. Vous pensez mal, mais vous n'osez le dire. Vous pensez mal de ce petit objet-là. Vous pensez mal de ce petit objet-là, là.